Is mise Máire Seoibearnach, Oifigeach Gaelainne le Comhairle Cathrach agus Contae Phort Láirge. Ceann des na cúraimí athá ormsa mar Oifigeach Gaelainne ná Coiste Logainmneacha Phort Láirge a riaradh. Agus a bhuíochas le baill deonach an Choiste, tháimídne sna seachtainí amach romhainn, tháimíd chun roinnt logainmneacha ó cheantair éagsúla Phort Láirge a roinnt libh mar shampla den oidhreacht saibhir athá i logainmneacha na nDéise. Tosnóidh mise inniu le Béal Abha, nó Whiting Bay, in aice liom anso in Aird Mhór, Chontae Phort Láirge. Le cúpla seachtain anuas tháimídne mar chlann ag siúl na trá so go laethúil in aimsir bhreá ghrianmhar agus an t-ádh dearg linn go bhfuil a leithéid i ngiorracht scread asail agus i ngiorracht 2 chiliméadar uainn. Thá Béal Abha i bparóiste na hAirde Móire, nó mar a tugadh ar an gceantar so siar in aimsir Dhéagláin Naofa, Ard na gCaorach, the height of the sheep. Dúirt an Canónach de Paor ina leabhar Place Names of the Déisees, Ard na gCaorach as a place name is occasionally applied to that portion of the parish lying generally to the south of the main road which runs from Ardmore village to the sea at Whiting Bay. Faraor, níl mórán caorach le feiscint sa cheantar seo sa lá atá inniu ann. Tá sé deacair an limistéar ar a dtugtar Whiting Bay nó Béal Abha a shainmhíniú go cruinn. Go ginearálta, tugtar Whiting Bay ar an dtráigh féin, agus mar a deir Liam Suipéil ina leabhar iontach The Personality of a Coastline, Whiting Bay defines the boundary between the townlands of Ardogina, nó Ard Ó Gioná, and Cappa, an Cheapach. Cad as a tháinig na hainmneacha Béal Abha, Whiting Bay? Thá dhá bhrí éagsúil i gceist leis an logainm seo. Ar dtúis, Whiting Bay. Tagann an t-ainm seo ón iasc, is dócha, an wheating, whiting fish. Caithfidh go raibh fuílleach faoitingne le fáil sa bhá so fadó. Ach thá brí i bhfad níos suimiúla le leagan Gaelainn an ainm, Béal Abha. Deirtear sa tseanchas gur anso a tháinig an abhainn mhór chun farraige siar fadó fadó, sula dh'iompaigh sí a cúrsa, de bharr mhór-eachtra tíreolaíoch de shaghas éigint is dócha, siar i dtreo Chuan Eochaille, áit a dtagann sí chun farraige sa lá inniu. Mar sin, Béal Abha, nó the mouth of the river, mar is an brí athá leis, a thugtaí ar an áit. Sa lá athá inniu ann, sníonn sruthán beag, Fitzgerald's River a tugtar air go háitiúil, chun farraige ar ár dtaobhsa de Thrá Bhéal Abha. Is minic a ndéanaim iarracht a shamhlú conas mar a bhíodh Béal Abha siar na mílte bliain ó shoin, agus cén cruth difriúil a bheadh ar ár gcúinne den Aird Mhór dá mbeadh an abhainn mhór, the mighty Blackwater River, fós ag teacht chun farraige cúpla céad slat síos an bhóthar uainn.